stilistica veramente lunga. Galattolo Blu è il nostro marchio dell'Accademia Pugilistica Vranese. Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. 15 secondi. Inizio terza e ultima ripresa. Secondo. Terza ed ultima ripresa. La giuria si è espressa. Vince all'angolo rosso Sergi Andrea Gaverone.